Class-ot bhotti obago BA pass gottak, certificate-tan andakkoi. Patience jinissan nei, dojjo jinissan nei. Amar je dojjo raga puribo, ekmatro BJP bot dega jatte, e jabot jidukkun leader ecchon, Rajnath Singh-e jokke ecche, jokke Aizawl-ot Amit Shah sir-e ecche, ami jeye somare. Te amattun judi gom dege no parile, tarayo gom no pebak do. Ama nitigan ekke dol dega poribo. Central-ot ikko Changmagunor hi nang age, seno dole guri sebak do tara. Party bo dole guri rage no patton. Ek do di tin mas sorkar guri ara hakke indi jadon, hakke undi jadon. Tarare amar gom dega poribo, tarattun judi gom hebar sele. Te mui ibe no hom as a mui youth leader, mui mane espodo belayo hom, ikko bortoman situation-ot Chakma District Council-ot hucchu nei. Ekko leader-une ekka lamba suguro on na iyeni, je hoyekkani hoda hom, je sujug peyong jogon. Amar MLA ok, leader ok, je contract-ani di jai, jor dile bej ole 1 bojor thegede. Ami judi se jagat baredi judi ajkal posabagun bana legayo no sigon, espodot doromoro agon. Mui CADC youth-unore bekkunore hobar sangotte, doromoro guri eda BJP vote dida, BJP bo ojolot tulla. E next general election-ot tomar hi hobo, espodotteyo pura no obo, tomar judo baredi facility-tteyo pura no obo.